Juhtumimenetlus algatatakse eesmärgiga kliendi olukorda põhjalikumalt hinnata ning koostada probleemide lahendamiseks tegevuskava ning seda perioodiliselt hinnata. Juhtumiplaani koostamiseks algata uus kliendi menetlus pöördumise liigiga muu pöördumine. Märgi pöörduja isikukood ja vali pöördumise liigiks muu pöördumine. Täpsusta kliendi üldandmed ja klõpsa nupule valmis. Avanenud aknas märgi pöördumise sisu. Vajadusel täpsusta registreerimise lisainfo ja vali pöördumise teema. Märgi sihtrühma nimetus. Selleks, et kliendile saaks koostada juhtumiplaani, tuleb algatatud lihtmenetlus muuta juhtumimenetluseks. Selleks klõpsa menetluse üldvaates nupule Tee juhtumiks. Peale menetluse muutmist juhtumimenetluseks kuvatakse menetluse vaates 4 uut akent. Juhtumiplaani eelvaade ja kinnitamine, hinnang abivajadusele, tegevuskava ja juhtumivõrgustiku liikmed. Juhtumimenetlus võib olla läbi viidud ühe kliendi ehk subjektiga, kuid kui sama probleemide ring puudutab mitut seotud isikut, näiteks ühe pere liikmeid lastekaitsetöös, on otstarbekam ja soovitatav luua mitme subjektiga menetlus. See tähendab lisada menetluse subjektideks ka teised pereliikmed. Juhtumiplaani andmete sisestamisel saab valida ühe või mitu menetluse subjekti, kelle kohta sisestatavad andmed kehtivad. Seega saab ühesuguseid andmeid erinevate subjektide kohta hallata ühes kohas, kuid ühe menetluse raames koostada igale subjektile erinevad juhtumiplaanid. Uue subjekti lisamiseks klõpsa nupule subjektid. Ja avanenud aknas nupule lisa uus subjekt. Märgi subjekti isikukood. Täpsusta kliendi üldandmed ja klõpsa nupule valmis. Kuna juhtumiplaani võidakse edastada ka teistele kliendiga kokku puutuvatele spetsialistidele, näiteks juhtumivõrgustiku liikmetele või teenusosutajatele, tuleb juhtumiplaani koostamiseks kliendilt küsida nõusolek isikuandmete töötlemiseks ja töötlemise edasiandmiseks kolmandatele isikutele ning nõusoleku andmed ka süsteemis fikseerida. Ilma nõusolekuta ei ole võimalik juhtumiplaani kinnitada. Nõusoleku andmete sisestamiseks klõpsa vaates subjektid kliendi nime ees oleval plussmärgil. Ava menetluse põhised kliendi andmed pliiatsi märgist. Märgi linnuke kasti nõusolek isikuandmete töötlemiseks ja nõusoleku andmise kuupäev. Ja klõpsa nupule salvesta ja sulge aken. Korda sama tegevust kõikide subjektidega. Kui isiku seaduslik esindaja on teine isik, siis sisesta esindaja nimi vaikimisi kuvatava kliendi nime asemele.